Kita mancing lagi. Umpan cacing merah. Lumayan dangkal, kita coba-coba dulu. Ikan lumayan juga. Kita coba terus, siapa tahu ada babonnya. Banyak yang makan, tapi GX kena-kena. Kita coba ke utara. Tempatnya bagus. Lumayan ada tarikan. Kita coba terus. Sama saja, banyak tarikan tidak kena-kena. Kita coba besok lagi, siapa tahu ikannya mau kena.